¿Qué tal amigos? El día de hoy vamos a responder a la pregunta ¿por qué el compresor de aire acondicionado de un auto hace ruido? Aquí vamos a ver un ejemplo de un compresor que hace ruido y luego vamos a estar hablando de las diferentes causas del por qué un compresor puede hacer ruido, ya sea porque el compresor ya tiene tiempo o si se instaló un nuevo compresor y quedó haciendo ruido. Bueno, miremos el ejemplo y luego ya hablamos de las posibles causas. Si notaron que el ruido comenzó cuando se activó el aire acondicionado, entonces vamos a hablar un poquito acerca de las posibles causas de un compresor cuando empieza a hacer ruido. Una de las causas puede ser por la correa de servicio que se reseca y entonces al estar reseca la correa de servicio empieza a dar ese ruido a la hora que se activa el aire acondicionado. Otra de las causas es que puede ser que el compresor no tenga el nivel de aceite correcto y por eso también empieza a hacer ruido porque no está lubricando correctamente por dentro el compresor. También otra de las causas puede ser que le haga falta frión. Es muy importante que tenga el frión a su nivel correcto, el frión o gas como ustedes le conozcan. Es muy importante mantenerlo siempre a su nivel, porque cuando empieza a tener menos, algunas veces o algunos compresores empiezan a dar ese tipo de ruidos indeseables. También es muy importante revisar lo que es el clutch. Cuando el clutch empieza a tener problemas, empieza a hacer ruidos porque ya se ha desgastado el clutch. Una de las cosas que pasa es que se va gastando por dentro, como que se va quemando, y eso empieza a hacer ruido. Entonces es muy importante revisar estas partes que les estoy mencionando. Cuando ya es el clutch, prácticamente ya es todo el compresor el que se debe de cambiar. Las fallas fáciles de solucionar son cuando le hace falta un poco de aceite o le hace falta frión o es la correa de servicio. Son fallas sencillas de arreglar, pero cuando ya es el clutch se debe de cambiar, y el problema en esto es que el clutch prácticamente cuesta lo mismo que un compresor. Así que entonces ya es recomendable cambiar todo el compresor. Es muy importante revisar estos ruidos porque si solo necesita un poco de aceite o frión, el compresor nos puede durar más. Si lo dejamos así y no hacemos nada por ayudar a que el compresor trabaje bien, entonces se va a terminar arruinando. Si ya es el clutch el que está mal, pues ya deberíamos dejarlo así hasta que se termine de arruinar y luego proceder a reemplazar nuestro compresor. Por último, si instalaron un compresor nuevo y les quedó haciendo ruido, deben revisar por qué. Es muy importante que siempre revisen el nivel de aceite. Algunas veces personas compran los compresores ya prellenados, pero aún así se debe revisar si tienen el nivel correcto de aceite, porque algunos no vienen con el nivel correcto. Entonces si se confían a la hora de hacer la instalación y no revisan que tenga el nivel de aceite correcto, les puede quedar haciendo ruido. También puede pasar que a veces los compresores vienen con defectos de fábrica y no porque sea nuevo no vaya a tener algún problema, a veces vienen defectuosos. Ok amigos, espero que el video les sea de utilidad a las personas que tienen este tipo de dudas y preguntas acerca de por qué un compresor hace ruido. Como siempre les invito a que comenten, a que le den like al video, a que se suscriban y nos vemos hasta la próxima.